tutu hata asiliro nanang lomonai nang pasoton adon kilota saira motanado rianai di paguru tutuhata dohita sai di Mar hite-hite guarne bata ama, dohot guarne na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarne ton di porbadia, na palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida parohaku Jehovah, ninay bana do, haholonga saling-liling na hubahin makaulongi ho, di bahani, utaiti ho mar hite-hite dengan bahasa. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, naso marmula, naso marujung. Di perbaga hodo marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonomu hai sani dosa, hati goran do tangulua saling-ling na dihami. Asimaroham, lehon mai dihami, saya sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite dodoim asa hulului hami pangurupion sian ho moloro pangujuna tuhami saya fahot marohanami asa tuk persea hami dihatam doho di bagam-bagam asa jupak kami hasonangan saliling-liling na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di sabornginon ni mana ni enesian 2 Samuel sada mamuka mai sia 17 sahat ro ayat 27. 2 Samuel sada ayat 17 sahat ro ayat 27 taja hama margati soring. Dungi dia dukko si Daud ma ede adungon manangisi si Saul dohot si Jonathan anak nai. Laos didokon ikon ajar honon doi tu halak Juda ede adung taringot tu Sior. Idama tersurat doi di bagasan ustaha di halak labono. O ale hamuliau ni Israel, nunga mate tertulak kamu di atas ni robiamu, makoponai tung maragean akka ulu balang. Unang marulok-ulok akaburu ni halak parhulu. Hamu ale dolok Gilboa, seunang manian adong nabur manetek tu hamu manang udan madebu, manang hauma partumonan. Adi sido harik dekan ni lobu-lobu ni akkau lubalang bulun, lobu-lobu ni si Saul, hira nason miniahan marhite-hite miak. Naso dungulak nian Sior ni si Jonathan somartubol sian mudar ni akka namar ragean. Siat tabotahu ni akka ulubalang. Podang ni si Saul pedang dungulak boti somartubol. Wale Saul dohot Jonathan akka na hinaolongan jala sudungan ni roha tagan dingul nasida. Jala dihamatian nasida pe dang sirang nasida
dumoras do nasida sian pidong Raja Wali, jala gumogo sian singa. Hamu ale guru Israel, tatangisi hamu masih Saul namaruloson hamu aka ulosota, nama bahen pakaiamuna marjagar-jagar sia sere. Mako ponai tung maragean aka ulubalang di tonga-tongan tok tangan, tung nunga tung mate tertulang Jesu Jonathan di atas rubian mi. Ia le Jonathan ale anggia masai marsak rohaku pasari-sari panading mi. Tung hasudungan ni rohaku situtu doho, lomoa do rohaku mida holong ni roham di au, asa mida holong ni rohani parokuan. Rapita, mako ponai tung maragian aka ulubalang jala mago aka perhobas ni hawamusuon ima sahatna martua do akan atumangingon hata di debata jala no piopsa. Amen. Asinirohama dihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhutna hata nitu hata hujahan jamitang di pertangiangata bornginon tersurat ma di 2 Korin bidualu ayat 7 ro di ayat 15 tabuka bema bibelta tajahama turbukta marsikap soring songoroma didok desih alai songon hasurungan muna di nasaluhut di haporsiaon di hata, di perbinotoan, di nasa haringgason, di pakaholongi muna di hami, naeng songonima hasurungan muna, nang diulaon asinirohaon. Dada songon paksa hataki, naeng uji oku do tahe sitong ni holong ni rohamuna. Tumibakon pakaburjuhon di akadongan. Ay di boto hamudo asini rohani Tuhatta Yesus Kristus nama morahian gawe pogos ala ni hamu asa gabi mamora hamu hinorhon ni pogos nai. Odo turga sian au na patut doi di hamu. Hai hamu jumolohian sian na taoni upuka nang na patupahon nang na tumahi Asa patulus hamuma nuaing nang patupahon
asa songon rikot ni roha laut tumahi songonima na patupahon obar tunadapot. Ay molo adong rikot ni roha halas sonotot do nadapot. Datung salpu sian nadapot. Ay dada naing haporsuhon dihamu hasonangan ia didongan naing masipadusan manian. Anggo saunari ditomu-tomu na lubi na dihamu nahurang dinasida. Asa ditomu-tomu nang nalubi na dinasida nahurang dihamu. Asa gabedos. Hobar tuna tersurat sepeop na gudang dang merlobi-lobi jala sepeop na otik dang hurangan. Ola nido saha ni turpukta kadongan na nihaolongan ni Tuhatta Yesus Kristus marhite partangangata di bornginon marlas roha do hita ala di bagasan hahipasok kita noaing jala mangulu hita di bagasan asin rohani debata di na mangulu hita di bagasan asin rohani debata tutu nunga gudang taulahon lomoni rohani Tuhatta diakka nasalaon jalan marhiti hiti turpuk taon nang dipatugu hita mangulahoni muse ima akka ulaon asini roha ulaon laho mabahen panugunuguon tuangka naluja tuangka nahurang doh tuangka nagalik turpukta ima 2 Korinon ima manaringoti taringot tu halak Korin di Huria Korin jala sampai 2 hari di suraton Apostol Paulus tunasida surat ima di sado Korin nama naringoti tunasida asa marhamu baon sia tonga-tonga ni ngolu na mian di tonga-tonga ni amoral maneng asusila maneng ulaon nasudengkan alan di sado Korin ditaringoti madisi taringot tu halak Korin nama mora nagabian nabisuk napistar do saluhut akka narapok nasida merlobi sian akka na pinangiduna laut disima tu bunang dinasida haliluon alane dang adong rahut-rahut ni akka najup panasida di tonga-tonga ni ngoluna dang adong gabe sada dasar dinasida lahu madalani ngoluna sehingga habis sukon nai gabe salpu-salpu gabe hamoraon nai gabe merlobian gabe dipakai itu gejang niroha dipakai itu akka naso habiak naso dinggan alani ima di sada Korin dibayang waktu nasida asamuba nasida sian ulaon asusila yang paling parah perbue ni naso adongina king rahu-rahu ni ngolu nasida ima asusila setabi dihita na pungudison maluhuri huarak Korini na perjulo masih holongan do buru tu buru dang holong songon holong tak noaeng alai holong nasida ba menikah bawa tu bawa buru tu buru marhale-hale merdongat-dongat songoni mangolu nasida jadi dipaingot si Paulus tu nasida asamuba nasida bahwa Yesus Kristus telah menebus manusia dari dosa di si nungamuba nasida dungi bege gabe terbentuk mahuria Korin alai masa mamudesi dinasida tantangan ningolu ima naso las rohana mangurupi donganna naso
Ulo nasida maperbuihon hamubauni. Alanido daking didokot di ayat itui. Alai songon hasurungon muna disaluhut dihapor siaon mengucapkan iman tu Tuhan Yesus surung do nasida merahasurungan desi dihata molota boto Yunani adalah sumber dari filsafat orang-orang bijaksana, orang-orang bahkan teolog sianodo harorona tong sian korinon la songorido nasida persekolahan na tibo sehingga bahasanya pun tinggi, perbinotoan na tibo di perbinotoan di nasa haringgason mereka ringgas memuji debata merminggu martangiang ringgas nasida mangedehon ede puji-pujian do akalan na asing nai dia ngoluhon nasida doi jana sumurung nasida makaholongi si Paulus di hati hai songon nasida makaholongi si Paulus ditiki nama kubasi nama na membaik surat tu nasida nama dongane nasida seburjuro nasida makaholongi. Jadi sehingga molotabering diturpuktai ima bagian nasida. Jadi kualitas nih persauran nasida sebatas nasida. Ringgas merminggu, ringgas mertangiang, namalo, madang perbinotuan natibo, hata, tibo disi gudang ilmu pengetahuan di nasida. Alai dang tubuh di nasida ima asini roha. Para sirohao dang nasudengkan marminggu rajin dang nasudengkan baboto hatane di bata dang nasudengkan bisuk alai humurang manasida laho berbagi laho menugu dongan mengurupi nagale mengurupi nahahurangan. Bahkan nasida molo di leon nasida pelean na di hati hai tu si Paulus adong atong di nasida pamola-mola ima apostel palsu pamola-molaon di dokma molo kirim hamu hepeng peleani tu si Paulus yalang si Paulus doina tu katong na reba si Paulus sinang peleani di pasahat tu ibana asarong pakeon ni ima jemaat na adong di Jerusalem na hasusaan na ilili akaharajaon kaisar-kaisar di hati hai na yang diurupi di leon si Paulus tu si alai di hatai boido masai boido di tonga-tonga ni huriau songoni sarana dangadong be uang kasni gereja Jeruju makataima dison akana miduk perhepengon na secara contoh do oda dang nasihat kos naon dang na memang itu kenyataan ale mulu tahatai hurian asing anong gawe hurang dinggan miduk nibereng beberapa ruas ni huria HP uang kas ni huriai dang cukup be operasional bahkan balajo ni paditei birak cukup maneng balajo ni akka pelayan sehingga gawe Roma merpungu-pungu akan namidukon tu mahita mang manggarar tepe pungu masih pas punguan mahita ditikilas rohana mamereng paditei alaidang lasbe paula hebeki ina songoni mana masa di huria korin ai sai boto ho au du mambalajoi hoda hinatong tu pelayani beta tapasoma ina ipaso
dungi baso apidda mahita marhuria inna bidda airang lomoro hama bigi jamitani paditebe bidda berdala duhuriai merdalan alai di tonga-tongani harwasoni dangadong be asin roh rajin do marminggu rajin paraina kamis do paraina kamis korama do korama kor gabungan do iya alai dang tubuh be di tonga-tongani persaurani ima na berbagi na marasin roha bakat diucap dodohot pelianna kurang nama sa di huriah KBP disubakon opung na julu tano turiah KBP nung mati opung nai paula amu tanoi orang papidamu gereja mo sanon ninna diucat boy do songoni masa ala bua ala dang adong di ibana ima tubuh berbagi dohot holong neroha ima namarasi neroha huriang korin songonima di hati hai pilihan nai pe neng diucap bahkan digosipi bahwa si Paulus memang korup do ibana bah sebel gepak pilihat tai dan ibasahat tu Jerusalem Roma si Paulus maingoton tiruhamu ma huria Tesalonik huria Makedonia geleng do huriai pilihan na geleng alai di basah atau tu Jerusalem asa boy na sida mian di tonga-tonga ni parsaora habi hamu belga Korintus besar tempat perdagangan mamora perbinotuan na tibo hata na tibo buaro hamuna pabay na muna iku sumurung manyan hamu nang diasin roha inna si Paulus marhite turpuktaw isi mata behreng sada sian sudut ekonomi alay siya sudut na tumibo ima hamoraon di huriang korin dang holan hepeng dang holan arta dang holan huria na bulon alay hamoraon na sida na yang disunggulis si Paulus ima asin roha ala nido didokot diaya siyai ay di boto hamudo asin roha ni Tuhan Yesus Kristus nama morahian gabe pogos ala ni hamu jadi kehidupan na pinangido ni si Paulus bukan masalah besar kecil yang mau kita berikan kepada orang lain kepada gereja yang kecil atau gereja na menek dope pakobasionna manengoti dope harwasonna manengdang adong dope gerejana dang masalah besar dan kecilnya alai bohado hita songo Yesus Kristus mangalehon sian hamoraon nai gawe pogos ibana sian yas doho asine roha dang tubuh be dina mangusak maneng makatahatahoni pola tuhalak tak pola tubuh di ibana paturu-turui pola tuhalak asai puji ibana daw alai di bagasa rohana siana yasni rohaku mangalehon pasahaton ala nunga hujalo asini roha di debata hupatu pama asini roha tunahumaliakku tudongaku tuakana humurang tuakana hacitan tuakana dilelei songonima dipangido si Paulus jadi keikhlasan niroha hayaso niroha laho marsilehon di bagasan ngoluna jadi haji irohamuna molopola aurong uleo matuhamuna alai wa ta'atau tujolma ibigi hamuna mai jadi haji madiamuna ai peila duya palana sauduri lean tuiba bisa begitu manang dilihodongan alaidang senia sidiroha holan na mangigil balosna
di tonga-tonga di ngoluna. Artinya hupatupa na dingkat Tuhamu, asa patupamu tu au na dingkan. Itu manusiawi dan kualitas iman dope na makaporsiay Jesus. Ang kaporsiyaw na pinasa ni Tuhan Jesus tu hita di pagkubasyon nay, di pagkoko nay, asa miyan hita di asiniroha nang pe dang tatadda jolmay, nang pe dang taboto ahadunot bahinon ni bana alusna. Manang nahacit pe di bahit tu hita alus di nadingkani, alayang ko hita torusma patupahon para sirohao. Torusma berbagi. Manang buhapi alusna. Unang ngalani alus gabi zora-zora hita patupahon nadingkan. Patupahon asiniroha. Tunga-tunga ni nahumalyang ta. Alani turupuk tapay ngoton hita. Songon halag Kristus nung tinobus ni Tuhan Yesus Kristus siyan hamoranay. Gay marpukos ibana asa mamora hita. Dengan mahita marasiniroha tunahumalyang ta. Asa gabi mamora hamu hinorhon ni pugos day. Jadi marpugos Jesus mamora hita dia siniroha. Nang pe marbida-bidon maing dihita akka padaramata aga artata alay kualitas ni haporsiauta pasahaton tu akka donganta nang pasahaton tu debata perbuini tu jolma ikon sarupa ma kualitasna ima sian Tuhani jimolo belga pedilian inang borumanurung tuhuriai sian yasniroha geleng pehulean alay sian yasniroha sama kualitas karena sian yasniroha piliani alay buido belga hupasahat alay gabi hubahe ni gijang ni roha meredopon ruas ni huria itu dangadong kualitasna imana pinasahan ni si Paulus dang asiro hamuna ipasahat tamu pebulun alay di hatai hamudo di tihai hamudo di ucat tamudo inna si Paulus tuhuria Korin. Jadi kita memberi kecil atau besar manang naahapei baiklah sian yasniroha siat tonga-tonga ni ngoluta. Alani ima gabi dos sudi hidup baik naking di dok dos masudi haporsiaw ni di Jerusalem, haporsiaw ni di Korintus, haporsiaw ni Makedonia, Tesalonik, haporsiaw ni hakabibi jeruju sarupama dohot huria gereja mula-mula dahulu sian yasniroha sian asiniroha pasahaton akka pangurupion di tonga-tonga ni ngoluna sepeop na godang dang marlobian marlobi-lobi alay sepeop nautik dang hahurangan alaniaha semua hidup di dalam asiniroha ni debata marulupulup ma otik pehulian marulupulup pau dang mailaw turung ako ala yasnirohaku gudang huleon dang gabe maduduni halak ala yasnirohaku akhirnya jemaat itu marulupulup ma mamuji pasanga kowarni debata dang maila be mana mangalehon 1,000 manang na 500 rupiah hape arong iturbulon 100 juta dang maila be dang adong bedisi ima hahurangan ala merasa sudi sarupa dus di tonga-tonga ni asinirohani debata. Jadi pangidom atuhita saunari kerelaan Tuhan Yesus turun dari tahtanya menjadi miskin pogos turun ibana asa gabe tudus tujolma ibana doson hita turun ibana muse asa mangulu hita di harajaun nai alane ima dilehot tu hita asinirohana miyam mahita disi tangoluho may di bagasang ngoluta molo marsileho-leho kita siyan asinirohana Tuhan Yesus ma tapasahat molo tajalo pe akka asi-asi siya tonga-tonga ni akka na humaliang hita tajalo may tong di bagasan asinirohana Tuhan asa marulupulup to dita mamuji pasangap ibana. Amin martangi yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami
Mauliate ma Tuhan, tinggal do basam, mengajari kami, manugu-nugu kami, marhiti hatam. Asa huboto kami Tuhan mamakke asin roham, nong tinubusmu kami, sian haliaon, gabi mamora, sian pardosaon, gabi di tonga-tonga ni habadiaon. Di sido Tuhan kami mamora, di asini rohami. Molo huleho kami pe sian pasu-pasum, tuak kana humaliang kami. Sianima kami mangalehon. Molo tung dibalos sope na hurang tama, sian akana hupatu pahami na dinggan. Pergugui mahami, asa mangulu kami toktong diasi ni roham. Molo marsileho-leho kami Tuhan, tuakan na humaliang kami. Gabiasa nga pa may digwarmo, ala asin roha doi hupasat kami. Dan gabi hagijangon ni roha, manang gabi patudu-tudu kuar, manang patudu-tudu marga, manang patudu-putudu paradongan. Alay molo hupasat kami pe siya tonga-tonga ni pasu-pasumi na pinasamu tu kami ganup. Siyan asin roham mahupasat kami Tuhan. Toktong kami miyan di bagasan habadi haum. Mulu ditikina kami Tuhan majalo para siniruhaon. Siya tonga-tonga ni akaparsauran nami di huriam. Parsauran nami di marga nami ganup marsada-sada. Di parsahu taon nami tagamon nami do majalo aka asinruha kami. Tuhan jauh pada batama nami kami pedang marnida godangna. Dang marnida otikna. Alai siana asin roham mahami majaloi. Jala marsangka maho marhiti-hiti ulau ni hupatu pahami. Si maroham malija huba kami mariya marulopolo mahuriam hakai pi jurujon mulumian hami di tonga-tonga ni hatami. Jahuba debata amanami di borngin nabadion hubasat tami madaging dohoto dinami Tuhan parorot mahami. Leo madihami ima aka asin roham panugudoguomu di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolunami nahubolus hami Tuhan pertikianon noaing ima pertikian na di bagasan hasusaon marhiti-hiti na tubuh panahit di hasyanganon Tuhan asiroham leon dihami ima gugo ni pamatang ay paso ni pamatang asaboy talu ima virus COVID-10 siyai maradapon hami. Ora tuhoro hami marhaposan na lijahuba jalahoro na buhi manugunugu hami. Marningot nami Tuhan na pungon khusus na di ruas ni huriam keluarga Jisi Burian amangino aing na hurang hipas pamatang na tiladang buiwi marhusor sian puduman na Tuhan tuhodo hami pasahanton amanami i tung patugu ma rohana nang haporsiaon na pasahaton dirina tuho Tuhan marhiti-hiti tangyang na jala alusima Tuhan tangyang nai nang tangyang nami pe lehom mahamalumon paso-paso maubat na pinangan na nang inanami pe dohot yanakon na himala inang boru si bolon doh si Joshua na ikut dirawat nuaing di rumah sakit ala ni panahit COVID-10 siya. Tuan jauh pada batamba nami manupak kosyan habang sami pasu-pasu ina nami do yana komi. Tung surduk kematanganmu upak mapanahiti siapa matang na marhiti-hiti na pinasahakmu tuna sida ima hai pason guguni panatang gabi talu mapanahiti pinarguguamu marhiti-hiti ubat na pinangan na sida. Sanggiale Tuhan marulup-ulup keluargai
Balua siya permaraani memuji pasang agwar mo tua ka ari-ari na mangihut. Asimaruham Tuhan nang diruas ni huriam ima epas setangkang Tuhan naposomi na marsahit kopi sa plusia na hubigi hami barita tuwa mapasatami molotung di proses penyembuhan noaing pergugui mali Tuhan asang giat maluay bana sian panahiti asimaruham mali jahuba perdusa dohami meredup punho nang meredup podongan nami jolma sesamai asatama hami gabi haboran ni pasu-pasum upatat tami madaging doto dinami tuho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami matangiang ele-ele nami amen marede mahita. Kami bersyukur Tuhan karena hanya oleh karena anugerah pengasihan-Mu kami boleh hadir di rumah Tuhan dalam rangka pertanyaan sekali seminggu yang diadakan oleh Huriam. Tuhan, terima kasih untuk firman yang sudah kami dengar di malam hari ini, mengingatkan kami supaya kami mau senantiasa berbagi di dalam kasih, dalam kerendahan hati. Tuhan yang baik, biarlah kiranya Tuhan rasa kebersamaan itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan, dan biarlah pula Tuhan kami semuanya boleh berbagi rasa, berbagi sukacita, bahkan berbagi dalam berbagai kesulitan, sehingga pada saat kesulitan itu boleh dilalui, nama-Mu menjadi dipermuliakan. Bapa, kami mau berdoa pada malam ini untuk jemaat Tuhan yang berada dalam keadaan sakit dan kurang sehat. Biarlah kiranya Tuhan memberkati semua upaya untuk meraih kesembuhan melalui obat yang dimakan dan dipakai, bahkan juga melalui makanan serta minuman yang dikonsumsi. Biarlah kiranya Tuhan mereka yang dalam sakit mendapatkan kesembuhan karena kemurahan Tuhan. Kami mau berdoa juga Tuhan buat semua saudara-saudara kami di tempatnya masing-masing yang oleh karena keberadaannya tidak dapat berhimpun bersama dengan kami untuk mendengarkan firman-Mu. Biarlah kiranya juga Tuhan memberi sukacita kepada mereka. Tuhan, kami mau berdoa juga buat saudara-saudara kami yang oleh karena keadaan mereka
belum mempunyai tempat untuk bernaung di malam hari ini. Peluk mereka dengan kasih kesetiaan Tuhan, sehingga dimanapun mereka akan beristirahat malam ini, mereka mendapatkan kehangatan kasih Tuhan, dan Tuhan menganugerahkan kepada mereka kesehatan. Bapa di dalam surga, kami mau berdoa juga untuk anak-anak jemaat Tuhan dimanapun berada, dari yang terkecil hingga yang besar, supaya tangan Tuhan tetap memberkati mereka agar tetap dalam sehat, jauh dari sakit penyakit. Berikan hikmat juga kepada para orang tua untuk senantiasa merawat memelihara mereka dengan penuh kasih yang daripada Tuhan. Bapa, kami mau berdoa juga buat anak-anak sekolah, mulai dari tingkatan yang terendah hingga yang tertinggi, dimanapun mereka saat ini harus mendengarkan pembelajarannya. Tuhan berkati mereka agar dapat menerima pembelajaran dengan baik. Demikian pula para tim pengajar, para guru, Tuhan juga memberikan kuat dan hikmat kepada mereka untuk menyampaikan pelajaran sesuai dengan bidangnya masing-masing, yang oleh karena keadaan sekarang mereka juga harus melayani pembelajaran dengan cara live streaming. Tuhan yang baik, kami mau berdoa buat anak-anak Tuhan yang sudah menyelesaikan pendidikannya dan sedang mempelajari untuk meningkatkan pendidikannya ke jenjang yang lebih tinggi. Tuhan berikan hikmat kepada mereka supaya mereka dapat memilih tingkatan pendidikan yang sesuai dengan kerinduan mereka masing-masing. Dan kami juga mau berdoa buat anak-anak Tuhan yang sudah menyelesaikan pendidikannya dan sedang mencari lapangan pekerjaan. Tuhan yang baik, berkatilah dan jawablah kerinduan anak-anak kami yang sedang menanti jawaban permohonan untuk mendapatkan pekerjaan. Tuhan yang baik, jangan biarkan kiranya mereka tetap tekun dan berharap hanya kepada pertolongan Tuhan. Tuhan, kami juga mau berdoa buat anak-anak Tuhan yang sudah usianya cukup untuk bertemu dengan pasangan atau jodohnya. Tuhan, kerinduan mereka juga kami mohon untuk Tuhan jawab pada waktunya, sehingga mereka bisa bertemu dengan jodohnya, membentuk rumah tangga Kristen yang baik dan seturut dengan kehendak Tuhan. Bapa, kami mau berdoa juga untuk rencana gereja Tuhan yang dalam tempo dekat akan diresmikan menjadi resort. Biarlah Tuhan segala sesuatu yang perlu untuk persiapan peresmian itu Tuhan berkati. Berkati panitia, berkati juga Tuhan semua jemaat agar mau ambil bagian, mendukung di dalam doa, mendukung dengan kemampuan sesuai dengan kemampuannya masing-masing, sehingga kerinduan gereja untuk menjadi resort bisa tercapai pada waktunya, dan bermulialah nama Tuhan. Oleh karena itu, dan kami semuanya tetap dapat beribadah dengan baik di tempat ini. Tuhan yang baik, biarlah kiranya keberadaan gerejamu di tengah-tengah lingkungan yang hanya dihuni oleh saudara-saudara kami yang berbeda iman kepada kami, menjadi berkat dan saluran berkat kepada lingkungan di tempat gereja ini berada. Kami juga mau berdoa Bapa untuk semua perhalado pimpinan jemaat, agar Tuhan juga memberikan kesehatan, hikmat, agar dapat melakukan tugas dengan baik,
bahkan semuanya juga Tuhan yang ambil bagian untuk melayani di tengah-tengah gerejamu ini. Tuhan berkati tetap dalam sehat, Tuhan berkati tetap dalam kekuatan untuk dapat melakukan tugasnya masing-masing dengan baik. Dan Tuhan yang baik, kami memohon agar Tuhan menganugerahkan kesetiaan kepada kami, setia untuk melakukan protokol kesehatan untuk mensyukuri, menjaga kesehatan yang Tuhan anugerahkan kepada kami. Jangan biarkan kami lengah sehingga anugerah kesehatan yang Tuhan berikan kepada kami ini menjadi sia-sia. Tuhan yang baik, berkatilah permohonan-permohonan kami ini sehingga saudara-saudara kami yang dalam sakit semuanya mendapatkan kesembuhan. Saudara-saudara kami yang sudah memasuki tahapan kesembuhan, semakin Tuhan berkati agar mereka menjadi kuat melakukan tugas dan memasuki hari-hari yang sudah Tuhan sediakan untuk hari-hari berikutnya. Tuhan yang baik, ampuni segala dosa dan kesalahan kami, sehingga kami semuanya tetap bersukacita oleh karena Tuhan mengampuni dosa dan kesalahan kami. Inilah seru doa kami Bapa. Kami naikkan hanya di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa dalam kerajaan sorga, Allah yang maha baik, Allah yang selalu setia dalam setiap kehidupan kami datang menghampiri tahta kekudusan Tuhan dengan penuh ucapan syukur. Nyatalah penyertaan Tuhan berlaku dalam kehidupan kami di tengah-tengah masa pandemi COVID-19 yang masih kami rasakan. Begitu juga Tuhan, pada hari ini kami dapat kembali beribadah bersama dengan anggota Jemaat AKBP Jeruju, itu karena berkat kasih penyertaan-Mu sepanjang hari. Kami mengucap syukur atas lawatan kebenaran firman Tuhan. Tuhan mengingatkan kami untuk jangan tertidur, terlelap di tengah-tengah persoalan pandemi COVID, di tengah-tengah kenikmatan dunia yang saat ini ada di sekitar kami. Kami mohon kepadamu ya Bapa, biarlah kami tidak pernah tertidur. Kami terus memuliakan Tuhan, karena ketika Tuhan Yesus datang kedua kali, kami didapati oleh Tuhan siap. Kami mohon ya Bapa, persiapan kami terus untuk boleh menyambut kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Terima kasih untuk kebenaran firman Tuhan yang boleh ditaburkan pada saat ini. Biarlah kiranya kuasa Roh Kudus Tuhan yang memampukan kami untuk senantiasa untuk boleh bertahan di tengah-tengah kehidupan ini. Berdoa kami, biarlah pimpinan dan penyertaan Tuhan berlaku, memberkati terus bangsa dan negara kami Indonesia. Tuhan memberkati pemimpin negeri ini, Tuhan memberi kesehatan,
hikmat dan bijaksana, agar kami tetap dapat merasakan kedamaian di NKRI di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini yang kami alami. Tuhan berkati kota Pontianak, terkhususnya masyarakat di sekitar gereja kami ini. Biarkanlah dalam campur tangan Tuhan, kota Pontianak dan gereja HKP Jeruju terus boleh menjadi berkat. Apalagi pada beberapa hari yang lalu kami telah melakukan verifikasi dan gereja kami boleh nyatakan menjadi resort. Biarlah berkat semuanya itu dan masyarakat yang ada di sini menjadi berkat. Biarlah Tuhan yang terus memberkati juga pelayanan di HKP Jeruju. Tuhan memberkati setiap organ-organ kepengurusan di HKP Jeruju, panitia peresmian resort HKBP Jeruju, dan setiap anak-anak Tuhan yang terlibat dalam peribadatan. Kami mohon agar Tuhan memberkati, meskipun peribadatan kami masih dilakukan secara langsung dan daring, namun kami percaya Tuhan hadir di tengah-tengah keluarga kami ruas HKBP Jeruju. Tuhan senantiasa menopang kami semua. Bapa dalam kerajaan sorga, berkati Parhaldo HKBP Jeruju, Amang Pandita dan para situa kami. Biarlah Tuhan menopang pelayanan kami. Juga boleh kami berkat bagi orang banyak. Berdoa kami juga buat TNI dan Polri, tenaga kesehatan, Satgas Covid, dengan peran dan tanggung jawab menyikapi pandemi COVID-19. Tuhan juga memberi kesehatan kepada mereka semua. Kami juga berdoa buat setiap mereka yang terpapar COVID-19, Tuhan pulihkan. Bahkan kami juga ya Bapa, kami berdoa dan mohon kiranya biarlah Tuhan senantiasa tutup bungkus kami dengan kuasa Roh Kudus. Jauhkan diri kami dari virus COVID-19 ini. Biarkanlah kami tetap sehat untuk melayani Tuhan, untuk beribadah dan bersekutu, bekerja dan memuliakan nama Tuhan. Ya Bapa, kami juga berdoa, biarlah Tuhan memberkati para janda, duda, lansia, dan yatim piatu. Biarlah mereka semua berada dalam pengasihan Tuhan. Berdoa kami juga buat mereka yang berada dalam kelemahan tubuh, baik yang hamba-Mu sebutkan nama mereka ataupun tidak tersebutkan. Kami mohon melawat khususnya kepada keluarga Amang J. Siburian, Boru Simbolon. Biarlah semua berada dalam pengasihan Tuhan, diberkati oleh Tuhan dan diberikan kesehatan oleh Tuhan. Berdoa kami ya Bapa, biarlah kiranya Tuhan memberkati rumah tangga kami, pelayanan kami, bahkan Tuhan juga memberkati setiap anak-anak Tuhan yang saat ini bergumul, mencari pekerjaan, mencari pendamping hidup, yang sedang penantian anak dalam kehidupan keluarga mereka, bahkan mereka juga yang saat ini berjuang keras mencukupi kebutuhan hidup keluarga. Tuhan topang mereka, Tuhan tolong mereka. Ya Bapa, tetaplah kami percaya dimanapun kami berada, Tuhan akan kawal kami. Hindarkan kami dari segala mara bahaya, kecelakaan. Bapa dalam kerajaan surga, pada malam hari ini kami sebagian dari keluarga juga mau menyampaikan doa-doa pribadi kami, buat keluarga kami, buat kehidupan kami. Sekiranya Tuhan akan mendengarkan doa-doa yang dinaikkan oleh anak-anak Tuhan. Ya Tuhan, dalam pengasihan-Mu kami berdoa, dengarkanlah doa kami, pelihara kami dalam kasih Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Tibion arudu borhat mahon walabahe politomu saidu mohon sodana mardango idobari kanauli ni
Asodao biru asih talului biru-biru nama goi otone tahanja obado pasa daun lang hata sesya sude partekea dure vata tatangya koma peliata ali debata amanami na di banua gijang odaroroan ni salut sileo-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masen lohom mitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti at sa parhasyang hami pilihanon pati bulhon harajom mo itong-atongan ni Huriam doho di portibion buhay marwa nami marhite-hite tordim asalam tadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin rap hita mangidu di tangiang aliyama nami na di banua gijang say pinurbadia magwarmo say Roma harajawmo say saut malam maroham di banatongon so na banagijang leo matuhami sa rohanguluan siya pari say samadosa nami sompanesa nami di dosa deongan na mardosa tuhami unang hami tugyot tu pangujunan walua mahami sian pangago ay horo na puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saliling nililing na amen asin rohani Tuhan Jesus Kristus olong ni rohani de bata amata persaoran ni tod di porbadia ma na mangaramoti dohot na mamasu hamu sa luhutna. Oras madhita